Nollag honna gasúr. Tá súlam go bhfuil si go má, agus níos tábhachtaí fós go míonn sib go má. Nus, tá sagaí gasúr go dagan an túfás leitechaí thugam chuilehblionn, as áitechaí ar fod an dáhain mhór. Bhín an eiritin go bán gur éigen a bhíon an támagam éon rud eile a dhéanamh. Ach, nó nach hiige sin a támána déir sib. Bhí mar chuid cúntarí beaga a caint le tuismothirí na Gaeltachta, faoin úlacha laidúcha bheag an gom. Agus ólas a gé seo, ach gur mise a bhés an bhuioch go deógáib. Siad tá siad a galíana, ach na leitecha i leag ó gasúr chonamára, agus rónangáil, agus thorcaghine, agus na déise, agus rachárn, agus muo, agus corc agus se, áit eile a bhfuil bochlaí agus cailíní bracha a chruinniú chéile agus thugam, so gwys go méid man an iad a leog a raigart in éindí. Mar sin, má tá sibse gur a freagre ar bhfuir litir, ní gághíb ach bhfuir goid leitechaí a chur sa bosta chuige seola seo. Scríomhagaí síos a seo, bhfuil si begéisteacht? Siad an seola. Letir chuig Santi. Faoi chóram, tuismóirí na Gaeltachta, an chearú rua, chunda na Gaillimhe. Rud amháin eile gasar, bígí cinnte, tuismóirí na Gaeltachta is scríomhar a glúdach litreach agus stampach a réir, lena chinnú nach rachan litir mó. Agus mór bhfuil sib héin róhá fós ag a beanaracht cén dochar. Irig ar bháman nó a dhéide, bhór nanim agus bhór seola a scríomh ar a glúdach freisin, a ráitias go duchach meabhalarum leis an iritin leitechaí. Is fádaí liom go léime le leitechaí deasa leog. Sláán is a gasúr, góige scríomh agus bígí go má.